sut allai helpu pan fydd argyfwng ar y draffwrdd. Ar drafffyrdd a ffyrdd deuol, tynnwch i mewn i'r chwith i adael i gerbyd argyfwng basio yn y lôn allanol, os yw honno'n glir. Os yw'r traffic yn arafu neu wedi stopio a does dim lôn i'r cerbyd argyfwng, bydd ei safle ar y ffordd yn gadael i chi wybod a ddylech chi symud i'r chwith neu'r dde. Pan fyddwch wedi gadael iddo basio, arhoswch lle rydych, oherwydd mae'n debyg y bydd cerbydau eraill yn dod heibio. Peidiwch â gyrru ar lain galed y drafffordd heblaw bod gennych chi argyfwng.